Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Marilah kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita pada malam hari ini dapat berkumpul di rumah kami, yang mana pada malam hari ini kami mengadakan peringatan daripada haul arwah guru sekumpul sekaligus haul daripada mama kami pada malam hari ini, yang mana acara pada malam hari ini dilaksanakan oleh jamaah daripada pengajian yang ada di rumah sinilah. Alhamdulillah, jadi berkat kerjasama daripada sekalian, alhamdulillah terlaksana acara pada malam hari ini. Kesemuanya itu adalah semuanya anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat-sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Sahabat sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami atas nama pelaksana acara pada malam hari ini beserta jamaah ataupun babuhan pengajian di rumah sini mengucapkan ampun dan maaf kalau sekiranya di dalam kami mengadakan acara ini kami kada sesuai dengan kehendak sempian seberataan, baik daripada penerimaan tamunya, tempatnya dan sebagainya. Kami atas nama seberataan memohonkan ampun dan maaf sedalam-dalamnya, karena inilah daripada kemampuan kami untuk menjamu sempian seberataan. Tapi kesemuanya itu adalah tujuan kami, itu sama-sama berkumpul di rumah sini dalam rangka memperingati haul daripada guru kita, salah satu daripada aulia Allah wali kutub, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, sekaligus malam ini haul daripada mama kami yaitu Munah binti Uhal. Padahal sebelumnya sebetulnya sidin tanggal 27 bulan Rajab, tapi kami majuakan, jadi kada apa-apa dimajuakan, artinya bakirim itu berdulu, jadi sidin kehimungan dikirimi berdulu. Maka untung bana, kenapa jadi untung bana? Malam ini sekaligus dibacakan maulid Nabi, itu memperingati Nabi, kisah-kisah sejarah Nabi, sekaligus dibacakan manaqib aulia Allah Ta'ala, artinya kiriman itu sing kebanyakan. Salawat dibaca, itu pulang tahlil, doa haul dan sebagainya. Alhamdulillah telah kau terlaksana. Alhamdulillah. Yang mana pada malam hari ini acara maulid ini dilantunkan oleh babuhan rombongan Al-Habsi, apa katanya? Al-Anwar. Artinya Al-Anwar itu apa? Cahaya-cahaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih kepada jamaah dan rombongan Al-Habsi yang mana pada malam hari ini menyiapkan acara pada malam hari ini. Selanjutnya kita masuk kepada membaca manaqib Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'li wa ma'mul ila hadrati sayyidina wa nabiyina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitil kaum sahabati wal qarabati wa tabi'in wa dzurriyyati ajma'in sumina wa sinal hasanil basri wa sinal junadi al baghdadi wa syamsul Jalani wa syekh Muhammad bin Abdul Karim as-Samad al-Madani wa maulana syekh Muhammad al-Sab bin Abdullah Kalampayan al-Banjari wa syekh Muhammad Kasabullah Anam bin Haji Ismail al-Banjari wa syekh Sayyid Muhammad bin Amin al-Qutbi al
Maki wa Syekh Muhammad Sarwani bin Bangil Al-Banjari wa Syekh Muhammad Saman bin Mulya wa Syekh Muhammad Saman bin Abdul Jalil wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari wa usunihim wa fura'ihim annallahu yaghfir lahum wa yarhamhum wa yu'ni darajatihim bil jannah wa yu'idu 'alaina min barakatihim wa anwarihim wa 'ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim bid din wa dunya wal akhirah wa yubarik lana bi awladina wa dzurriyyatina wa yarzuqna birrahum wa yahfazhum min fitnati hadzal zaman ya hafid ihfazna min jami'al ahli wal 'iyal min jami'il afat wal ahad wal ajiyat wal baliyat Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tabarrukana min ba'dihi tabarrukan ma'suma wa khtim bis solihati a'malana wa tawil amarana bi khairin wa lutfin wa afiyatin ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabiy al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman li mahabbatihi wa aqama qauman li khidmatihi wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa hajratun qalilah tahtawi ala ma'ani jazila wa manaqib azija lil 'ilmi rabbani wal 'alimi samadani abil badali alladhi yadba'u tali wa yarji ila al-qali syekh at-tahqiq as-samaniyah fil mantiq al-banjariyah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa samainaha bugyatul muhibbin wa nas'alullah al-karim al-mannan wa natawassalu bi nabi sayyidi waladi adnan ay yaj'ala naf'aha daima sailan bainana wa bainal ikhwan min waqtina haja ila akhir zaman wa yuballighana biha ila fasil jinan da ni'mati wal imtinan. Amin ya rabbal alamin. Yang artinya dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah memilih iakan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikan iakan kaum yang lain untuk berkhidmat atau membantu kepadanya. Salawat dan salam atas semulia Nabi dan Rasul junjungan dan penghulu kita, Nabi yang sangat dipercaya, dan atas keluarganya dan sahabatnya sekalian. Adapun kemudian daripada itu bermula kitab ini adalah beberapa lembar yang sangat sedikit namun mengandung makna yang banyak. Ia adalah sebuah manakib yang sangat mulia bagi seorang arif rabbani dan alim samadani abil badali yang menjadi ikutan bagi orang yang di belakangnya, dan tempat kembali bagi orang yang terlewatinya Syekh At-Tahqiq As-Samaniyah di negeri Banjar, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani radhiyallahu anhu. Dan kami beri nama beberapa lembaran ini dengan nama Bughyatul Muhibbin, yakni suatu yang sangat digemari oleh para pencinta, dan kita memohon kepada Allah yang amat pemurah lagi amat memberi karunia, dan juga kita bertawasul dengan Nabi Muhammad SAW agar menjadikan manfaatnya terus mengalir di antara kita dan di antara saudara-saudara kita dari sekarang hingga akhir zaman, dan mengumpulkan akan kita semua ke dalam surga yang luas tanpa segala nikmat dan kesenangan. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali-wali Allah Ta'ala sebagaimana disebutkan di dalam manaqib Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, maka hendaklah kita terlebih dulu berbaik sangka dengan mereka. Artinya kita hendak niat bahwa kita menyatakan memang sidin adalah aulia Allah Ta'ala, agar kita mendapatkan barakat dan amdad atau bantuan secara rohani daripada mereka. Dan hendaklah kita menjauhi daripada buruk sangka kepada mereka, karena mengakibatkan jauh daripada mendapat barakah ataupun kebaikan-kebaikan daripada mereka aulia Allah Ta'ala, dan amdad atau bantuan daripada secara rohani daripada mereka, sekalipun kita sudah berkhidmat kepada mereka selama 100 tahun. Artinya kita lamunnya hendak mendapatkan barakat daripada suatu aulia Allah Ta'ala, maka kita harus menjaga hati kita jangan sampai tergerak sedikit juga pun akan hal-hal yang kada baik terhadap sidin.
Karena mana sedikit tergeletek di dalam hati kepada sidin yang kada baik, maka semua berkat sekalipun menuntut ilmu kepada sidin, maka selama itu ada geletek hati yang kada baik, selama itu ilmu itu tidak mau berikit kepada orang yang menuntut ilmu tadi. Bahkan seandainya selama 100 tahun bahasanya mengaji lawan aulia Allah Ta'ala itu, maka tidak akan mendapatkan berkat daripada guru tersebut, malahan kadang mendapat daripada bantuan secara rohani. Artinya disuruh oleh Allah Ta'ala kita ini supaya jangan sampai sedikit jiwa pun terlintas di dalam hati akan mengatakan sesuatu yang kada baik terhadap aulia Allah Ta'ala. Bermula berbaik sangka kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya dan hamba-hambanya yang soleh itu adalah hukumnya wajib, bukan sunat, bukan makruh, tetapi hukumnya wajib. Baik sangka lawan aulia Allah, baik sangka kepada orang yang berbuat kebaikan, baik sangka kepada orang alim, itu adalah hukumnya wajib. Bilanya kada menggawi maka berdosalah inya. Menurut ijma' ulama sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasnatani laisa fawqahuma syai'un minal khairi husnul dzanni billah husnul dzanni bi ibadillah, wa hasratani laisa dunahuma syai'un minasy syarri su'ul dzanni billah husnul dzanni bi ibadillah. Artinya dua perkara yang tiada ada di atasnya sesuatu yang lebih baik daripadanya, yaitu baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan dua perkara yang tiada ada di bawahnya sesuatu yang lebih jahat daripadanya, yaitu buruk sangka kepada Allah Ta'ala dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah Ta'ala. Jadi dua hal ini kada boleh digawi, hukumnya haram. Kenapa? Baik buruk sangka kepada Allah mengakibatkan kita matinya kada beriman, buruk sangka kepada hamba-hamba Allah kesudahannya kena kita matinya kada beriman. Artinya dalam waktu sakaratul maut kita kada kawa mengucap dua kalimat syahadat, karena mana kita ada bersangkut paut dengan manusia. Jadi kita bila ada sangkut paut dengan Allah Ta'ala, kawa dilaksanakan dengan bertaubat, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Tetapi kalau ada sangkut pautnya dengan manusia, kada kawa kita bertaubat kepada Allah, kada hapus dosa tersebut, melainkan kita berelaan dengan manusia tersebut. Bilanya kada berelaan, matinya kada beriman, matinya kada kau mengucap dua kalimat syahadat. Nah, bilanya kita ada sangkut pautnya dengan manusia, siapa aja kada begaduh tua anom, sugih dan susah dan sebagainya. Bilanya ada sangkut paut tentang masalah lawan manusia, bilanya mati kada kawa mengucap dua kalimat syahadat. Nah itu tak. Jadi hati-hati pada kita lah, jangan sampai bersangkut paut dengan manusia sedikit jua pun. Nah jangan sampai. Kalau guru sekumpul sidin mengisahkan setiap tuntung pengajian di sidin ulun minta halal minta ridha sekeluargaan kepada jamaah sekalian. Apabila ada nang pian bari di sidin lawan ulun minta halal akan lawan pian sabarataan. Guru sekumpul itu aulia Allah Ta'ala. Kita umpamanya kada hakun berelaan, kada hakun minta halal minta ridha kepada manusia, harap daripada aulia Allah Ta'ala lagi. Nang nyata arwah guru sekumpul ini orangnya kada sing dosaan, tetapi sidin melajari kepada kita sebarataan. Artinya bilanya ada sangkut paut dengan manusia, wajib kita berelaan atau minta rela. Bilanya kada merelakan, nang kada merelakan tadi kada kau masuk surga jua. Bilanya masuk surga dikiau oleh Allah Ta'ala, artinya masih ada hubungan lagi dengan orang nang di dalam neraka, maka wajib makanya mendatangi kepada orang nang masih di dalam neraka tadi. Kenapa? Sangkut pautnya kada habis di dunia. Nah, jadi hati-hati pada kita adalah. Jadi bila ada sangkut pautnya dengan manusia, selesaikan dengan manusia. Bilanya ada apa-apa barilaan dan sebagainya, agar supaya kita ini matinya kawan mengucap dua kalimat syahadat. Itu aja.
Kalau umpamanya mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kadang gitu banyak Allah, Allah sama aja juga. Itu makin halusnya lagi. Nah, atau umpamanya kadang kamu ucap Allah Allahu, habis Allah lagi, tinggi lagi pangkatnya, kedudukan ilmu orang tersebut. Nah, kita kalau mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sudah untung luar biasa. Nah, jadi yang kita jaga ini anak mati kena kawa kada kita ini mengucap 2 kalimat syahadat itu aja. Banyak kawa matinya mati dalam keadaan beriman, banyak kada kawa mengucap 2 kalimat syahadat, maka inya sungguh ruginya luar biasa. Kenapa? Di alam dunia kada mengenal kepada Allah dan Rasulullah SAW. Jadi di antaranya kita untuk mengenal kepada Rasulullah yaitu dengan mengadakan maulid Nabi. Dengan adanya kita membaca manaqib aulia Allah Ta'ala untuk meluluhkan hati bahwasanya itulah aulia Allah, orang yang dicintai oleh Allah, sehingga di mana aja Sidin sudah meninggal tetap dibacakan kisah-kisah Sidin, menandakan Sidin cinta kepada Allah dan Rasulullah SAW. Dan telah dikatakan bahwa manakala dibaca manaqib orang-orang soleh daripada para aulia Allah Ta'ala itu dibaca kisah wali, maka Allah turunkan yang pertama kepada orang tukang baca. Jadi tukang baca diberikan rahmat oleh Allah Ta'ala. Jadi untung tukang baca ini sebujurnya untung banyak liwar. Kada sembarangan Allah Ta'ala menyuruh kepada orang tukang baca. Nah, yang kedua pulang yang diberikan rahmat oleh Allah Ta'ala orang yang hadir tapi mendengarinya. Jadi hadir kalau mendengari, nah maka mendapatkan rahmat daripada Allah Ta'ala. Maka ujar guru, ujar hadis Nabi itulah siapa nang kada percaya lawan wali, ujar Allah Ta'ala aku kena nang memusuhinya. Berhadapan lawan aku ujar Allah Ta'ala bilanya kada percaya lawan wali. Sebabnya darah daging wali itu adalah racun yang mematikan kepada orang yang memusuhi. Kada kehasaan katulahannya lawan wali. Katulahannya kena macam-macam, kena anaknya kah, kena usahanya kah, kena urusan kada lancar kah. Kenapa? Lantaran katulahan lawan wali. Nah, bahaya wali itu harap bana kakak ada majas Allah Ta'ala wali sebujurnya. Allah Ta'ala nang meninggikan derajat wali lantaran cintanya lawan Allah dan Rasul, lalu diangkat jadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun orang nang disayangi ada nang mengganggu, Allah nang turun tangan. Jadi kita cinta kepada aulia Allah Ta'ala berarti kita cinta kepada Rasulullah. Cinta kepada Rasulullah otomatis cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita mengharap kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan dengan membaca manaqib ini Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menurunkan rahmatnya yang luas kepada kita sekalian, khususnya si Panggalam. Khususnya si Panggalam, mudahan dengan adanya kita membaca manaqib guru sekumpul, mudahan si Panggalam neng ini na berberkat benar apa yang kita usahakan, apa yang kita gawe, mudah-mudahan berberkat seberataan. Dan mudah-mudahan seberatan khususnya si Panggalam ini dibukakan oleh Allah Ta'ala. Bukan si Panggalam aja, sejalapatan tempat lebih pun hadir baru kena. Kami protes kenapa kami di handil baru kada didoakan. Oleh karena itunya ada nama anak pandir sudah di baru jangan apa ada didoakan juga. Ya mudah-mudahan sejelapatan dengan berkat adanya kita membaca manaqib aulia Allah Ta'ala guru sekumpul, mudah-mudahan kampung kita seberataan diberikan berkat yang luas, segala apa yang kita gawe diridai oleh Allah Ta'ala, dan segala kejahatan mudah-mudahan dihapuskan oleh Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita beriman sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi warhamni shaykhana bil badali wa sufafiqa bi rahmati wa ni'am bi jahi rabbana hasil maqasidana wa khtim bi khatimatil husna ma'a salam wa salli ya rabbana ala nabil hasim wal ali wa sahbihi wal atba'i kullihim. Qala Allah Ta'ala wal baladu tayyib yakhruju nabatu bi izni rabbi wal ladzi khabusa la yakhruju illa nakida kajalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun. Ja Allah Subhanahu wa Ta'ala
Bermula tanah yang baik dan subur itu mengeluarkan iakan tanaman yang tumbuh subur dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya bilanya manusia ini mau bertobat kepada Allah taala, bagaimana jatuhnya? Bilanya ketujuh baca astagfirullahaladzim, mengakukan segala dosa nang telah tegawi ataupun nang kada keingatan, tapi yang ketujuh baca istighfar minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa jika diberikan rahmat oleh Allah taala karena yang mengakui akan kesalahan dan kehilapan kita. Maka tanahnya kena subur, artinya hatinya kena mau wajah ingat lawan Allah taala. Tapi walha dan tanah yang tidak subur tidak akan mengeluarkan tanaman kecuali sulit tumbuhnya. Bila nyawa kita ini kadang mau bertobat kepada Allah taala, kadang menyadari akan kesalahan diri kita masing-masing, maka kita ini sulit untuk menyadari akan kesalahan-kesalahan kita. Jadi lamanya kita ini hendak mengetahui kesalahan-kesalahan kita, kuncinya yaitu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dengan banyak-banyak membaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, agar supaya dosa-dosa yang kita gawe itu tunggal dikitan rubuyan, ibarat tagar itu rubuyan. Dengan adanya rubuy tadi lalu keluar asli daripada wasi tersebut. Kalau masih ada tagarnya, wasinya kada berfungsi, kada tahu buahnya. Tapi lalu sudah tagar dibuangi dengan dirandam dengan bermacam-macam apa nang menghilangkan tagar tersebut lalu berhasil, maka kelihatan asli ataupun tidaknya wasi tersebut. Jalannya dengan meminta ampun kepada Allah. Jangan sampai kehada manusia ini kada berdosanya, berdosa seberataan kadang-kadang berdosanya. Mana buktinya? Anak manusia ini mengetahui berdosa apa padanya. Apakah marifat lawan Allah Ta'ala atau kahada? Itu aja. Mengenal Allah Ta'ala atau kahada, itu aja. Banyak kadang mengenal kepada Allah Ta'ala, tahijab lawan Allah Ta'ala, maka dosa jadinya. Nah, banyak ada pinandu lawan Nabi, berarti tahijab lawan Nabi. Siapa nanang mendinding? Dunia jadinya. Nah, maka itu kita ini disuruh taubat oleh Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat maka pingin himung kepada orang yang minta ampun, menyadari akan kesalahan dan kehilapan dirinya tersebut. Dan Nabi pun yang kada sing dosaan tetap membaca istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah seperti apa yang telah kami jelaskan dari ayat-ayat kami kepada orang yang bersyukur. Bermula nasabnya radhiyallahu anhu, nasab daripada arwah Gusu Kumpul ini daripada pihak ayahnya adalah Abbas ini namanya Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Salman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan bermula nasabnya radhiyallahu anhu daripada pihak ibunya adalah Masliyah binti Sofiyah binti Muhammad binti Iyam binti Muhammad Yusuf bin Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tuanya radhiyallahu anhu itu pada datunya yang kelima, yaitu Al-Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid. Sama dengannya, Sidin ini adalah babuhan Joyat Gatu Kalampayan. Baik di pihak Abah Sidin ataupun Mama Sidin adalah babuhan Gatu Kalampayan. Artinya Sidin orang keturunan orang nang hebat-hebat, kadang-kadang hebat-hebatnya sabratan, hebat-hebat Sidin. Datu Kalampayan adalah Joyat Rasulullah. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika di dalam kandungan Mama Sidin, maka Ibu Sidin radhiyallahu anhu dibayar oleh Allah Ta'ala karena anugerah yang melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan. Dan juga ketika ibunya radhiyallahu anhu sedang mengidam ingin memakan akan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah Ta'ala kan keinginan Mama Sidin, tapi dianak di dalam mimpi. Artinya kehendak Mama tadi, hendak Mama waktu mengidam tadi dikabulkan oleh Allah Ta'ala, tapi dianak dalam mimpi.
limbah bangunan sidin kadadahan lagi hendak kadada menangsa ke sana kemari itu nah kadada lagi limbah ada hendak taguingan diberikan Allah Ta'ala dalam mimpi limbah bangunan ampih sidin kadada menganjar lagi ada wayih ini kadada tukar ada kada ampih ya dalasan bahasanya mencari pucuk nyiur supaya ada apa aja nang bini mengidam apa ambilkan pucuk nyiur nang pahabisan pohujungan bilanya kada diambilkan tetap menggulung paksa nang laki menaiki pucuk nyiur tapi nang paatasan nang diambil nang berbaya keluar di pohujungan itu minta ambilkan kada pintar lah dalam mengidam nang ini paksa nang laki nang ada pintar memikirkan menaiki sakanya gugur mati mengidam tuh model-model jadinya pas anaknya apa durhaka lawan kuitan lantaran mengidam mematiakan kepada kuitan dalam paut durhaka lawan Allah Ta'ala lawan kuitan sudah kenapa mengambilkan pucuknya nang pahabisan di penghujungan nah maka kalau syaratnya kada boleh apa kada boleh apa kada boleh bertangga bapingkut di pucuk pang nah bapingkut kayak apa kisahnya nih ini jadi Mama Sidin waktu mengidam hendak juga tetapi dalam mimpi limbah bangunan Sidin kadada kepingin lagi nah itulah kelebihan Sidin kemudian waktu kecil nama Sidin adalah Kusairi ngaran Sidin adalah Kusairi kemudian diganti oleh orang tuanya radhiyallahu anhu dengan Muhammad Zaini atas permintaannya radhiyallahu anhu sendiri asalnya ngaran sini lagi halus Kusairi tetapi kusu kumpul minta ubahkan ngaran menjadi Muhammad Zaini karena mana Sidin mengikuti nama seorang ulama besar yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdurrahman Tunggul Irang jadi kita bisa ngaran tuh namanya kawan yang bagus-bagus kenapa jadi ngaran Muhammad karena Muhammadlah Nabi kita nah itu bilang Muhammad Abdurrahman kenapa jadi mengalami Abdurrahman mudah-mudahan dengan adanya ngan Abdurrahman hamba yang maha penyayang kayak itu juga perhatian sekali dingarani penamparan uangnya kata jadi Abdurrahman ada banyak Abdurrahman penyayangan ini apa Abdurrahman penamparan tepaling ngarannya itu amat jagawanya itu jadi bilanya Muhammad bagus Muhammad orang yang dipuji bilanya pengaran Muhammad itu menyandang predikat orang yang baik maka kita harus sesuai dengan karakter daripada Muhammad tersebut Muhammad artinya orang yang dipuji maka jangan sampai Muhammad tersebut dikotori dengan gawian yang kada sesuai dengan ngaran tadi orang yang dipuji maka kita gawian yang bagus-bagus sehingga apa yang kita ngarani sesuai dengan apa yang kita gawi itu seharusnya itu pulang Abdul Basa Muhammad Sabar umpamanya Muhammad Penyabar umpamanya sekalinya telinga rincingan pada kawasan sedikit Anas kada kawas sedikit apa-apakah berarti ngarannya kan sesuai ngarannya sedangkan Muhammad Zaini artinya Muhammad Zaini artinya Muhammad perhiasanku artinya perhiasanku ini orang yang setiap perhiasan itu artinya nang disayangi orang nah cucuk paca Sidin ini seberataan seduniaan menyayangi Sidin kenapa Sidin wali kutub jadi ada guru berkisah di Sidin nah ini tahu pulang di Sidin sini kada tahu apa lagi lah tapi sebagian sudah tahu guru sekumpul tuh Sidin lawas pengguru tuh madahi di Sidin guru sekumpul tuh tahu lekam dah nyambutkan ulun deh guru sekumpul itu Sidin wali kutub se Asia Tenggara lagi dahulu tuh lagi dahulu se Asia Tenggara wali kutubnya lagi dahulu awas sih guru tuh madahi kan ulun tuh apalagi nang limbah nang itu nah seduniaan hitungannya Sidin ini pimpinannya kan gak ada kegampangan padahal masa Sidin sebuluman nang kaya itu waktu Sidin masih hidup masuk sini lagi belum terkenal kaya itu rumah Sidin bagus benar riwayat nah kenapa jadi bagusnya penampungan banyu banyak hari hujan nah
Bapak Aman sudah dikisahkan lah, sini belum lagi. Nah, Bahiri kita ada dikisahkan. Rumah Sidin jadi penampungan banyu. Kenapa jadi penampungan banyu? Bilanya hari hujan, banyu masuk titikan, tertinggal sebuncu di situ. Sidin badiasa pading sanakan. Ading sidinnya lalu kuitan Sidin berempat berdiri di buncu sambil berdiri. Artinya saking miskinnya Sidin tuh, tapi kada hakun meminta lawan orang, kada hakun bepadah lawan orang. Kenapa? Sidin supan lawan Allah Ta'ala. Kita kada ada kalau itu rumah nang mirisnya luar biasa, dapat bedah rumah jadinya. Sidin kada hakun Sidin. Bilanya hari hujan, Sidin betasi ruku di buncu rumah nang kada ada titik. Situ berempat berdirian, kada tuntung hujan, kada sampai Sidin berduduk. Rumah Sidin kayak itu. Limbah itu pulang Sidin bertanam lombok. Kalau warga Sidin yang sugi-sugi minta lawan Sidin, saking pemalarnya minta lawan Sidin, sudah susah dipintai ya pulang. Padahal kalau warga Sidin tuh ada nang toko bisi, toko emas, gosokan intan. Kalau warga Sidin tak Mamalina Sidin sugi-sugi, kadang aku mau pada sini, kadang aku minta-minta. Saking menjaga keimanan lawan Allah Ta'ala supaya jangan sampai terbongkar, artinya berpadah kesupanan lawan makhluk Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita kamu juga itu mengamalkan. Itu aja. Apa terjadi ini? Luar biasa Sidin diagung-agungkan oleh hamba-hamba Allah Ta'ala. Kabul hajat dengan barakat Sidin, kabul hajat. Kenapa ya orang yang sakit berdahulu? Imbah itu pulang, kisahnya pulang Sidin makan kada kayak kita, makan kita gancang bana liwar. Bani apa beras banyak Sidin kada dah. Sidin itu bilanya anak makan madang Abah Sidin tulak ke pasar, bulik membawa nasi bungkus sebungkus saja. Sebungkus saja dibagi Sidin berempat. Ada kita labihan sebungkus kada mayu, 3 bungkus jadinya. Itu kan masih rangkang dulu, bismillah kada baca. Tahu umpan iblis nama makan. Jadi kalau sekumpul yang ini sakitnya luar biasa, sebungkus nasi bungkus dibagi berempat. Kada kegampangan. Itu apa nang kasakitan Sidin tuh bahari itulah. Kita kada ada rasanya kayak itu, ada. Limbah itu pulang Sidin saking sakitnya, saking susahnya Sidin telah. Hendak makan, hendak olah nasi. Kita kada ada kayak itu, ada gampangan. Makan nasi angkring aja kada ada kita. Kada ada kita kayak itu. Gosok kumpul makan kada bung pisang, bungkah pisang. Berapa tahun, selawi tahun. Ada kegampangan selawi tahun Sidin menahani daripada makan kayak itu. Ya Allah, kada gampangan. Maksud turun apa? Artinya perjalanan jadi aulia Allah ini kada kegampangan lah. Kada kegampangan jadi wali Allah Ta'ala, kada kegampangan. Maksudnya kada kegampangan apa? Untuk melawani hawa nafsunya. Hawa nafsu aja, nah hendak nyaman tuh nafsu, nah hendak banyak tuh nafsu. Limbah makan apa? Limbah sampai ke hakungan aja, sampai ke dalam perut kada kerasan lagi nyamannya. Limbah keluar kada hakun lagi mengambil di bawah jamban. Padahal nanti makan sate yang panggang, bakso umpamanya. Limbah apa? Limbah keluar mencangangin kada lagi. Berperabot di bawah jamban. Nang kita cari nang tumbang-tumbalik tuh nah. Nang kita nih banu kada ingat lawan Allah Ta'ala, banu ingat lawan Allah Ta'ala, banu kita nih melanggar sunnah-sunnah Rasulullah. Nah kita gawin kayak itu. Limbah kita makan kita buang. Kada kegampangan Sidin melatih hawa nafsu ini selama 5 tahun makan kada bung pisang. Akhirnya napa? Orang sugi Sidin panyugihnya, Sidin apa orang alim Sidin palimnya, orang wali Sidin paniningginya. Kenapa ya? Itulah kehendak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya kita ini kada kawa jadi orang yang baik, lamun kada kawa menunukan hawa nafsu. Itu aja. Kita ini kada kawa jadi orang alim, lamunnya hawa nafsu masih bergejolak. Kenapa jadi kada kawa? Bilanya orang alim hawa nafsu masih bergejolak, maka kealimannya itu dijadikannya alat untuk mencari dunia.
Itu kisahnya tak. Bilanya orang alim masih hawa nafsu lagi yang berlaku, kada mau jadi wali, kada mau jadi orang alim, kisahnya aja orang alim, tapi hawa nafsunya memang mengendalikan. Maka orang alim yang ini dosa halus tuh diganti dengan dosa gonol. Dosa kecil tuh nah, banyak orang alim ini dosa ganal-ganal. Lamun orang biasa dosa kecil, tapi lamun sudah mendalil jadi orang alim, nang halus menjadi dosa ganal, nang ganal lagi. Nah itu biasanya tuh. Jadi kita ini lamun sudah tahu ilmu agama, berarti jadi orang alim, berarti jadi orang berilmu merannya. Berarti asalnya dosa halus dihukumakan oleh Allah Ta'ala menjadi dosa besar jadinya. Kenapa sudah tahu? Kadang mungkin kita ini ibadah kada tahu kenapa nang memberikan pintu agama banyak, ceramah agama banyak, apalagi bulan Rajab, bulan Maulid, banyak kisah-kisah agama nang tentang sejarah-sejarah Nabi, hukum-hukum agama. Berarti kita ini dikatakan sebagai orang jahil, kada kau dikatakan sebagai orang jahil karena sudah mengetahui. Maka bila kita menggawe dosa kecil, dihukumakan sudah hukum dosa ganal jadinya. Lamun dosa ganal kada kehitungan ganalnya lagi. Nah, jadi istilahnya manusia ini kada ada istilah kada dan berdosanya, berdosa seberataan. Berdosa seberataan kuncinya Allah Ta'ala itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sekalipun ya Allah Ta'ala hambaku berdosa ganal, tetap aku ampuni bilanya minta ampun, sebab pintu rahmatku terbuka bagi umat Nabi Muhammad SAW. Di antaranya untuk melebur dosa kita nang kita gawin ini, yaitu mendengarkan daripada menakib aulia Allah Ta'ala, di antaranya menakib arwah musuh kompot. Tujuannya untuk bagamatan meluluhkan hati. Sidin dimuliakan oleh Allah Ta'ala, dimuliakan oleh Rasulullah, dimuliakan seluruh umat Rasulullah. Karena apa? Karena Sidin mencintai Allah dan mencintai Rasulullah, menjalankan sunnah Allah dan menjalankan sunnah Rasulullah. Akhirnya apa? Sidin dimuliakan seberataan makhluk. Itu nang luar biasa, nang patut kita tiru dan kita contoh. Nyata Sidin ahli surga sudah, Sidin nyata ahli surga sudah. Kita kadang-kala jadi orang alim menuntut ilmu, kadang-kala jadi wali mencintai wali, kadang-kala mencintai wali himung lawan wali sama aja juga. Kemudian dan adalah radhiyallahu anhu itu seorang yang sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW. Jadi arwah guru sekumpul ini bilang tatamu lawan Nabi Muhammad SAW. Maka aja kisahnya dia ngaliban bilanya kada kau bertemu lawan Nabi, halahan aja kada kau masuk surga aja. Nah ya Allah, dasar bujur. Malah kayak apa ini lah, bilanya kada kau bertemu lawan Nabi, kada kau masuk surga. Kada pengaling-aling punya kau mengucap dua kalimat syahadat bertambah Rasulullah sudah. Orang yang kau mengucap dua kalimat syahadat itu orang nama tauhid, orang karena lawan Allah Ta'ala, karena lawan Rasulullah, nyata wahli surga sudah. Pinandu sudah didengar semasa hidupnya ini. Nah, bilang Allah dan Rasul nanti apa yang dikatakannya. Lalu inya hendak mati, nyata kau mengucap dua kalimat syahadat, artinya bertamu secara rohani lawan Rasulullah, tetamu lawan syariat Rasulullah, tetamu lawan hukum-hukum Allah Ta'ala. Nah tetamu berarti orang ingatnya ahli masuk ke dalam surga gitu. Karena suatu saat kita bertamu lawan Nabi Muhammad SAW. Bilanya kada bertamu lawan Nabi, maka kita ruginya luar biasa. Nah, rugi luar biasanya kalau bertamu lawan Nabi, rugi. Jadi sedini bertemu dengan Rasulullah, bilang hancur kada kehitungan bertamu lawan Rasulullah.
Di antaranya pernah bermimpi seakan-akan dirinya radhiyallahu anhu itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasul, artinya dihimung pada Rasulullah. Lawan guru sekumpulnya luar biasa himungnya, seakan-akan kayak kakanak yang dicium, disayang, diambu-ambu, dihagap dan sebagainya. Saking sayangnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa sih dia menjalankan sunnah Nabi? Dan adalah radhiyallahu anhu sering pula liqa dengan Rasul, dia bertamu lawan Rasulullah secara yaqojatan, kayak kita ini tatamu lawan Nabi Muhammad, tatamu langsung lawan Nabi Muhammad. Habib nu semalam tu aja Hasan Nabi itu bertamu lawan Nabi, bepada lawan jangan bilang bertamu lawan Nabi, untungnya begamatan pun sih mengesal jangan betatai buduk lawan Habib tu betatai. Ulunnya sih dia tetamu tahu saya melihat tahu Nabi, tak tambah melihat Rasulullah Nabi begamatan aja pun madai lawan di kita berkata lawan Habib gitu. Nah, kita bang mudahan kita kawal lawan bertamu lawan Nabi, kada kau pokoknya bertamu lawan Nabi, menjalankan sunnah Nabi dulu, melaksanakan sunnah Nabi, menjauhi larangan Nabi, tetamu aja tuh enak. Banyak kita nih kada kau bertamu lawan Nabi sehingga dulu apa di wang jablay sehingga wang jablay dulu sebelum jablainya jangan bagus nang padang api neraka nih itu. Jangan jablay di dunia nyaman, di pusuk-pusuknya bayar 1,5 juta. Sebungkus kacang 100.000. Gawian apa gawian bertanam. Aduh saya mungkin keluar banyak dosa aja gawian, dosa sudah beliau. Jadi kita ini membuktikan dosa nang kata-katawan kita ini banyak lupa lawan Allah Ta'ala, lawan lupa lawan Nabi Muhammad, lawan sunnah-sunnah Nabi banyak tertinggal. Kita ini banyak kada menggawi, kita itu menandakan kita ini kelalaian kita, khususnya ulun dulu kada menyambutipin ulun lu nyata. Nah banyak mana sunnah Nabi nang kada tergawi, perintah Allah banyak kada tergawi. Dan adalah radhiyallahu anhu di masa mudanya sudah mendapat anugerah daripada Allah berupa kasab hisi, yakni melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala. Waktu pengajian kisah itulah ada yang makan kacang di bawah pohon lantaran supaya jangan mengantuk, asik makan kacang. Di sini nang di bawah pohon pisang hampir makan kacang. Takajud dari bawah pohon pisang daripada jauh sidin lawan nukang makan pisang, makan kacang di bawah pisang tadi ampi supan pelingau kesana kemari siapa nih tago sidin karena tahu seorang ditago oleh guru sekumpul waktu pengajian supaya jangan mengantuk ditago sidin pada supan cangangan orang. Nah tidak apa ya membuktikan sini kasabnya luar biasa. Itu keramat sidin mirannya. Di itu pulang ke Masjidin ada seorang Habib bilang ke Masjidin waktu malam. Habib ini ketujuh berokok, rokoknya haram, rokoknya kada sembarangan rokoknya. Waktu malam habis rokok Habib tadi, lalu Hadam Sidin mencahayakan ke sana kemari, warung kada buka. Nah bingung nang Hadam tadi kelantaran Habib ini kehabisan rokok. Lalu spontan waktu itu apa ya guru sekumpul menjulung lawan si Habib tadi. Habib nanti nih kalau kopian takjub kepada guru sekumpul dari di mana Sidin mengambil akan menukar padahal warung tutup pada waktu itu kehamat Sidin tak. Nah Sidin rokok kopian nah hisap di sini. Ada kita mengambil juga ada simpanan sini kada. Itu kehamat Sidin tak. Limbah itu belum apa waktu guru Bakri belang lawan guru sekumpul. Nah waktu guru Bakri belang kanu guru sekumpul. Bakri jika hendak melihat apa kehebatan Allah Ta'ala, nampak kebesaran Allah kah jaja guru sekumpul kepada guru Bakri jaja ini bahaya. Limbah dilihati apa yang terjadi. Nah ternyata guru sekumpul naik ke atas, naik mencahanak sampai ke hubungan rumah. Turun Sidin takjub Abu Bakri melihat daripada keramat daripada guru sekumpul. Itu Sidin tak. Apakah Sidin bersombong hendak memadahkan ini kehebatan Allah Ta'ala di Sidin? Kehebatan Allah Ta'ala nak itu bukan aku di Sidin harap
tetapi Allah Ta'ala nang bertajalli lawan aku sidin. Inilah kenyataan Allah mengangkat makhluk mudah, menurunkan makhluk mudah. Itu nak ada begitu Allah Ta'ala ini. Sekalipun manusia membenci kepada sidin, tapi Allah Ta'ala mengangkat, tetap tak angkat derajat sidin. Sekalipun makhluk mengangkat derajat manusia, tapi Allah Ta'ala mahinyik, tetap kada mau timbul juga. Nah, itu kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bismillah. Nah, itu diantara kemuliaan sidin. Kemudian Allah Ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana, artinya dan bermula orang yang bermujahadah untuk mencari keridhaan kami, maka benar-benarkan kami tunjukkan kepada mereka akan jalan menuju kami. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu sejak kecil hingga di masa tuanya senantiasa mengakalkan akan muraqabah dan musyahadah. Ini gawian sidin. Jadi sini mulai lagi halus muraqabah, artinya mainta-intai nang lalu nih. Nah manusia kah Allah Ta'ala kah itu muraqabah orang. Nah jadi sini gawian muraqabah terus lawan Allah Ta'ala. Artinya muraqabah ini menghilangkan daripada memandang kepada makhluk, nang dilihat hanya Allah Ta'ala aja, kenyataan kebesaran Allah Ta'ala aja. Itu muraqabah, itu penggawian sidin. Ada kita apa tahu. Nah, jadi itu nang sidin gawi itu mengakalkan muraqabah mulai lagi halus sampai sidin Tuhannya. Muraqabah artinya sekalipun di hadapan manusia, tapi muraqabah memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan adanya muraqabah tadi, lalu sidin nyata melihat daripada kenyataan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dikatakan dengan sebagai musyahadah. Ada kegampangan muraqabah dan musyahadah jalai gawian ini ya Pak. Ada kegampangan. Bila nyawa ketujuh muraqabah, ketujuh musyahadah, jadi orang jadinya apa hasilnya? Hasilnya karena sufat lawan Allah Ta'ala. Kada wali bermacam-macam lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Kata Tuhan bukan yang dilihat, nyata dilihat, melihati mengatakan lawan Allah Ta'ala, jadi di pikiran, jadi di kenyataan, melihat dengan panca indera, dengan pandangan yakin, bahkan pandangan iman, yang dilihatnya hanya Allah dan Rasulullah. Maka panahlah seberatan makhluk dengan ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang ninggalnya karam di hadapan Allah Ta'ala. Maka orang ninggalnya orang yang disayangi oleh Allah Ta'ala. Nyata sudah ahli surga. Kita yang gitu juga namanya kawan ini kadinya mau desa wajib muraqabah musyahadah saban waktu, jangan ada kita ini sayang kita nenek, lamun kita ini sehari kada kaum nyatakan lawan Allah Ta'ala dan Rasulullah, berarti waktu kita terbuang-buangannya. Nah, kenapa jadi kada gitu? Bila nyamuk kada muraqabah lawan Allah Ta'ala, berarti muraqabah lawan lain daripada Allah Ta'ala. Berarti ngiranya kita kada menuruti gawian wali ngiranya. Jadi gawian wali ini muraqabah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah. Dan selalu ia beribadah kepada Allah siang dan malam. Sidin beribadah tahu siang dan malam. Nah, terkisah ulang sidin waktu lagi anum. Nah, lagi anum takawan lawan ini sidinnya, ini sidin menggaduh lawan ini sidin. Ditawari oleh ini sidin. Nah, jaini ya. Ikam kutawari dua masalah. Nah, yang pertama, hendak bagawi kah, hendak menuntut ilmu kah? Nah, itu ditawari sidin tak. Lamunnya hendak bagawi bujur-bujur, jangan ini sidin, jakwitan sidin adalah. Lamunnya hendak menuntut ilmu bujur-bujur. Apa yang terjadi? Uja sidin, bahai niai, ulun baik menuntut ilmu agama aja. Masalah gawian mudah kan, tapi menuntut ilmu agama nang iya no sidin tuh berbaju kada kayak orang waktu sekolah Darussalam sidin berbaju salambar aja bersalawar kada berbaju salambar kok biasa guting. Nah duduk orang kekawanan tak buka, tapi sidin disambati kekawanan gandanya ampun ini aja disambati oleh kawan si
Gua kumpul tadi waktu di sekolah Darussalam lantaran apa sidin kada bisa salawah disambati oleh kawan tak apa nanti jadi menempeleng lah kada sidin sabar ada sebu di sini aku gandang pun ku kada sangit sidin kita masuk tangan ke dalam apa ke dalam baju apa nanti jadi asalnya baju apa halus menggelembung apa ganggam sudah nah bungol badan ini jam nyambati aku mantap sini kada. Dan saking susahnya tolong sekolah Darussalam berbaju salamba tapi salamba bersalawar kada berkopiah pulang buruk ke pulang kopiah sidin itu ada gampang lalu pulang kelebihan sidin pulang napa waktu hendak ujian sidin sudah tahu jawabannya jawaban ujian di Darussalam itu sudah tahu seberataan jawaban-jawaban tuh apakah sidin meniru kahada apakah sidin menyontek kahada apakah sidin menulis jawaban berdulu kahada tetapi sidin diberikan anugerah Allah Ta'ala sebabnya sidin ini kasap orangnya kasap itu dapat tahu di dalam kitab tuh tahu sehingga waktu di Darussalam sidin ma'aja tuh banyak urunang hiri lantaran kelebihan sidin kayak itu sidin kada apa biasa aja setiap orang yang baik itu pasti banyak nama hiri setiap orang yang alim tuh banyak nama hiri nah setiap orang alim tuh banyak nama hiri banyak yang ketujuh banyak nama hiri juga kenapa jadi banyak nama hiri nya kada tahu lamunya tahu kada kon mahiri malah mendukung. Jadi orang alim sesama alim. Nah itu tuh. Jadi orang alim ini semakin tinggi kealimannya semakin banyak yang hiri dongki lawan guru tadi. Siapa aja tuh setiap wali tinggi derajatnya banyak juga yang memusuhi lawan sidin. Tapi banyak juga yang ketujuh lawan sidin itu. Nah kenapa orang yang kada ketujuh sebagai modal sidin untuk menambah derajat sidin untuk meningkatkan keimanan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jam 9 dan lagi pula sidin disuruh oleh guru sidin pulang berkhalwat pulang sidin yang ini beramal beribadah di tempat yang sunyi sampai-sampai sidin melakukan zikir la ilaha illallah 24.000 banyaknya seharian semalaman 24.000 sidin berzikir kita nambah pada kehitungan juga zikirnya anak kada baca dan itu amalan dua cocok aja musyahadah wa qabalan Allah Ta'ala dan apa la ilaha illallah 24.000 seharian semalaman cocok aja wah di pangkatnya tinggi banget liwa kita kada berpangkat lagi kita kada hakun juga mengamalkan menjadi berpangkatnya ini sehingga ada salah satu guru menyuruh supaya guru sekumpul ini mengamalkan kepada mempelajari pada jalan Nur Muhammad. Nah kenapa sidin banyak mana mengamalkan zikir lalu guru ikan pulang guru tadi pulang belajar masalah jalan Nur Muhammad pulang. Nah dengan adanya jalan Nur Muhammad inilah maka sidin tetamu terus lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bilanya kita nih kada berjalan di Nur Muhammad ibarat lawang itu kada kawa membuka lawang sebujurnya lawan menuju lawan Allah Ta'ala pintu menuju masuk ke dalam rumah itu nah kada kawa lawan kada melalui pintu kada kawa kada melalui lawang hendak masuk ke dalam rumah kada kawa pasti melalui lawang siapa pintunya Rasulullah bilanya pintunya Rasulullah sudah terbuka nah padahal lagi di dalam rumah itu masuk lagi jadi lamunnya kita ini hendak mengatakan lawan Allah Ta'ala yang paling nyaman tuh mengatakan Rasulullah itu aja di antaranya banyak yang baca salawat itu aja. Nah kita ini kawal melihat Allah Ta'ala kada kawa lalu melihat Nabi kawa melihat Nabi kita ini kawa lalu melihat Allah Ta'ala siapa yang kawa aku kawa dustainya berkawin Allah Ta'ala orang yang apa orang alim itu pasti jalan di Nur Muhammad
menuruti Nabi, sebabnya kadang-kadang tinggi daripada Nabi lagi perjalanan tuh, selain daripada Nabi Muhammad aja yang paling tinggi. Jadi sebatan wali-walinya di bawah seberataan, nang kaya apa aja marifatnya pasti di bawah daripada Nabi. Nah itu biasanya tuh. Jadi namanya nang Nabi itu nang kawam malit Allah Ta'ala, kita nak malit Allah Ta'ala apa Nabi lagi. Nabi orang nang pahlawan Nabi, Nabi pahlawan Allah Ta'ala. Nah, Nabi Muhammad adalah sifat kenyataan daripada Allah Ta'ala, kita punya pepahiannya. Aduh. Jadi kitanya halamunya hendak bertamu lawan Allah Ta'ala, belajar di jalan Muhammad dulu. Hanya tetamu lawan Nabi. Bila tetamu lawan Nabi, pasti tamu lawan Allah Ta'ala. Tetamu itu jadinya. Itu ya. Banyak ada bertamu lawan bilanya kita lawan Allah Ta'ala, bisa ada tamu lawan Nabi itu. Bilanya orang tolak ketujuh baca selawat, ketujuh baca selawat berarti darahnya tuh merahnya ada mengandung darah Nabi Muhammad merahnya. Artinya modal pertama tuh, nah memang seberatan manusia ini mengandung Nabi Muhammad, seberatan mengandung, cuma bisa kehadirnya jadi menghidupkan Nabi Muhammad tuh. Itu aja. Bilanya hidup Nabi Muhammadnya, pas jalannya tetamu dalam ilmu Nabi Muhammad, lalu tamu lawan Nabi itu. Jadi kita di dalam Al-Quran itulah kita nih anak bertamu Allah lawan Nabi dulu, jangan sampai kada lawan Nabi perjalanan mulanya. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, Jibril tinggal di Sidratil Muntaha. Mereka yang lain kada kau bertamu lawan Nabi Allah Ta'ala. Nabi Musa kada kau bertamu lawan Allah Ta'ala, mendengar suara aja siup. Kalau Nabi Muhammad bertamu lawan Rabbul Izzati. Kenapa jadi bertamu lawan Rabbul Izzati? Karena Nabi Muhammad adalah kenyataan sifat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita di situ pingkut, nah hanya bertamu lawan Allah Ta'ala. Katanya kita langsung Allah Ta'ala, bang. Dan adalah radhiyallahu anhu seorang yang sudah dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai ulama warasatul anbiya, yang menghidupkan kembali ajaran-ajaran para salafus soleh, baik dengan cara bilhal dan bil lisan maupun bil kitabiyah. Hal itu nampak sejak ia sallallahu radhiyallahu anhu membuka majelis pengajian di kampung Karaton hingga di kampung Musalla Haudah Sekumpul, yang dilaksanakan beberapa kali dalam seminggu, khususnya pada hari Ahad dan hari Kamis sejak sore hingga malam harinya, yang selalu diisi oleh radhiyallahu anhu dengan pengajian ilmu agama, terutama ilmu fardu ain, yakni ilmu tauhid. Arti fardu ain ini yang utama dulu, fardu ain itu ilmu tauhid dan ilmu fikih dan ilmu tasawuf, serta diisi pula dengan amalan-amalan seperti pembacaan maulidun Nabi SAW dan dalailul khairat dan burdatul madih dan pembacaan amalan aurat dan ahjab serta tarekat, terutama tarekat Samaniyah. Hal itu karena radhiyallahu anhu adalah satu-satunya ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia ketika itu, yang mendapat izin untuk memberikan ijazah dan baiatul tarekat Samaniyah, yakni tarekat yang pernah diajarkan oleh datunya yang bernama Syekh Muhammad Al-Asad Al-Banjari, sehingga banyaklah orang yang mengambil akan tarekat tersebut kepadanya radhiyallahu anhu. Maka adalah majelisnya radhiyallahu anhu menjadi syiar untuk menghidupkan kembali amalan-amalan orang-orang terdahulu dan menjadi bintang bagi paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah kayaknya itu aja dulu lah, sadang kita bertahlil dulu lah. Nah artinya mudah-mudahan kita dengan adanya baca manaqib sekumpul inilah kita diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seberataan kita diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita mudah-mudahan terbuka hati kita untuk minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan cinta kepada para wali-wali, dan mudah-mudahan dihilangkan daripada segala sifat yang kada baik di dalam hati kita dengan berkat keramat-keramat wali, khususnya guru sekumpul. Jadi kita mau bertahlil sebentar lah. Yang pertama bertahlil lawan guru sekumpul, kita bahagia. Yang kedua bertahlil pesan awal mama Munah binti Uhala.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد بكل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد بالملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب القدر الجليل ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الأصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم يا لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم وصل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده
الله العظيم سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم سبحان الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين صل على حبيبك سيدنا محمد ورب صل عليه وسلم أجمعين الفاتحة منا إليهم اللهم اجعله فداء لهم من النار وبك الله من النار وإنك الله من النار وأسد الله من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين خصوصا إلى روحه sampai tarawih ila bagus ولا تهين اللهم بقبل ولا تأخذنا على بره واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واشرنا في جملة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله Kang boy. Ngana habis apa pegang gaham. Ada lagu lah.